Finally, the Nigerian police force, they don set up committee, begin investigate the lego wey Mohbad lego. They even start with Mohbad family, gather all of them, like, they gather them come the police station, they investigate them one by one. I wan commend the Nigerian police for this one. No be everything dem take look una less less. Una need to fight this one to finish. They gather them, the papa o, the brothers o, the sister o, everybody wey dey the family wey dem dey suspect say e hand dey inside, they don gather all of them sit down. I say very good morning to my senior colleagues here. Good morning to other police officers here. And the journalists here present downstairs to present to you some suspects in a very high profile case that has been very popular. But what is like breaking news? I'm not talking about it here. The CP would address you himself. Nigeria police, una try for this one. Dem no talk o. That boy no go fit go like that. Anybody wey hand dey, na so, na so, na so they go dey hold all of them. And no be only the family. After una finish with the family, una enter all the people wey dey suspect, wey area dey say that they suspect, all of the reach ground for Malians, abi, oh! They no get one level. All those picture wey una dey see say some dey with governor, dey with president, they no get. Na normal picture. Ma show you picture wey I don snap full ground. Me and governors, me and the, na picture. They no get any level. They no get. So no let anybody come intimidate una say, "Hey, man, this one dey mount with governor, this one dey mount with president, this one dey mount." Omo boy, no level. The law, na the law. Nobody dey above the law. So when I no look their face, say, "Oh, but they get level, they hold, they do one thing, they be this." Overall, everybody, oh, the one that is started with the family, so wey body take dey sweet area like this. Make everybody wey area dey suspect say their hand dey involved, hold all of them, call them all talk. Everybody must talk wetin e know for inside the matter, because this boy no fit just let go like that. See the full town, the full town quiet. Election matter go one side, church matter go one side, political matter, e no get wetin no go one side. Na only this boy Kpufi matter na dey reign for everywhere for how many days? To tell you say the boy spirit no wan rest in peace until justice take its course, until the people wey Kpufi dey catch them, until they bring the people wey Peter to book. So I wan commend the Nigerian police for this one. For the first time, lawyer, Nigeria police, I lawyer, una do good work. So una just follow up the rest. Hold everybody, drag everybody like Sunday, drag them enter, investigate, catch the person. Everywhere pure. No be all those matter say nobody get any level. Abuabualeke. Osimileke Fuke. No level, na picture they take, they don't know them. Leave all those things. Not many we don take. So make everybody, drag everybody, oh. As you start with the family, so nice one. All the friends, all the music people, the former music and present music, everybody drag all of them come. Oh, but people dey talk say, he do this, he appear to, he do that one, he do that one, drag all join. Everybody know and dem must talk put. Share this video, make Nigeria police dey see am. They go do the right thing by the grace of God. Rest in peace, Mohbad. I say very good morning to my senior colleagues here. Good morning to other police officers here. And the journalists here present downstairs to present to you some suspects in a very high profile case that has been very popular. But what is like breaking news? I'm not talking about it here. The CP would address you himself. Await the arrival of the public address. I say very good morning to my senior colleagues here. Good morning to other police officers here. And the journalists here present downstairs to present to you some suspects in a very high profile case that has been very popular. But what is like breaking news? I'm not talking about it here. The CP would address you.